Sini gasabirwe gocha amo eliokwesira eganga yoyo kabeire muwaziri w'obulendi bw'eime emense ya Kenya Dr. Fred Matiang'i yokoligia ekirogo ky'oburayi bwense ase omwaka bw'ekiribubere 2025 abo asibatebire buna aise koira oburayi niga amagendero arabe gakoenekigwa ase orugongo rwa Gusii ekiagera rwabeire rokwebwa ase egeka egetambe moriketo Wycliffe Orenge na ikirana chinseme ekyo nabo igogotwariganiria ayakobwatia ensemo ya umenyi be county ya Kisii nigo besokirie eliogo basaba abagusii ujitamo elikojesire ganga yoyo kabiro mu waziri w'obulendi bw'emensi ya Kenya omwasike Dr. Fred Matiang'i yokurwanira oburayi bw'ensi ya Kenya omwaka w'ekiribubere ekera abantu baitu bagochamo toise kurigereria ng'a ogwatananekana kuokoreto omwochogana abantu batiga koba egente ekemo omugusi yaise gochamo nabwate ngenche nene yekawera omuntu isikonere bali bali bisakubye isikubarore ng'aki abantu abang'amo bali na tubabwate sina intu ankinto nyore gesangi kurwase bali buna bono tubwate oyo ominto Matiang'i noyo omesaba abarayi bagusii ororekanire koba ng'anare nengenche nene aba orakwane abantu bibisa kubindi bimotegerere mumuromino noene bukunko tebere ngekere mo gokonyana kwanza mokonyane n'abantu bamino ananake nigo bamusabira omugusii aitange korwa aso gwatananeka kwa gisiasa nakabamo bune nyomba ya mwamugusii ase igo omugusii omogima nchigo nari gusaba ng'a yari koba buya abagusii tochamo toikaransamo ekero togochora omurayi tomochore tore egente ekemo totige gwatananeka koba amase ng'a kunanyoreke na inchi igona egweke mone egentu giasaririe omugusii nengencherio okoegwa ng'a ogoserwa ntorigereria ebisaku bikogamba gakimbibere n'abaikoyo n'abasigizi togocha none ebiro ibi binene igo bire bya abantu batano gaki igo ngokwana iga yani abagusii baminto mwagenda State House mwanyenye eri akara mwanyanyire eri mwaye gukingunjara batebire buna Matiang'i ese koira oburayi bwense nigo amagendera mange eranya koba gakoenekigwa ase orugongo iga orwarorokanire gochigwa magega ase egetambe iga magoteba ng'aki katundu mambira morogoba ekendi gakaira mukayo ng'aki kabara choncho kabara nyaneti ekendi gakaira sigoi agatauni agasinini mwe buna sigoi intwo mwana oyo mintara aira moko Kisii county gwaturu mambira morogoba egetingire kigiasuneka kiarire ngaki entambe musecha Kenyatta akebegete nero begete ligena kiarire iru mwe ngaki kiaenigwa totebe egeti kieri toilet okanga agati agasinini nero kali national yani ntu muraisa ko ngaki no mwana ugwatu mura Kisiga mambira morogoba gwatiro ntoko igubuya nigo boigo bamotogia Matiang'i ase emereme emiya eyo nyarako bagakora ekirarenge ase chiwizara aho bune egisemi ekiane nake kiagarira abakenya bange kugania toke ase ekemirane kyo lakini ntono no kwegana ngaki Matiang'i karabe gitu Ministry of Education alitengeneza akabe kuntano security alitengeneza ntono no kwegana ngaki naro kobekwa ntoligereri ngaki Kisii nene naende totebe iga egente ngogeti keke mokiaba ngeke kwanko ngaki egente kama ngogeti okwanko ngaki muna kimani agacha karosi Ministry of Education akarosi certificate ntora abana ba minta abachensi ntori no kwigana ngaki muntu mwao tari gocha kulikira certificate ya muntu mwao nechisemi kiaye moko ngaki nyarebe monja kwigwe ndokeri ngwa bono nigetigarita saba Kenya bonsi buyarigania ase nchira ya bene na kwirikia buna bakichikura usiba bochorio bonene mu mwaka wa 2025 bubwaberera ng'ekigima ingoripoteria Ensoko TV kurwaga igaso mu Chibosongo county ya Kisii retariane Wycliffe Orenge.